Já, það komið enn Önnu Lísu, já, veðurkortin núna þessa vikuna lítur ekkert ná, já, skemmtilega. Þú ert með veður á heilanum, Benedikt. Já, þú treðist þetta kona. Það er veðurfrétta kona. Ég er að gera hér við buxudóra, hann sagði hann sér reyðar, hann hafði hann frutsa eða hvað hann heitir. Dór heitir hann. Já, Friðrik Dór heitir hann. Já, hann reyð buxudóra í beinni útsendingu, hann Friðrik Dór. Hann hélt að væri eitthvað stórt einhvers staðar, já. Og hvað? Nikulás, hvíta tinna, Nikulás! Es horrible, no puedo hacer nada. Hvað þessi, Nikulás, hver það? Hann aðstofamaður. Já, þetta var bara einhver saumastofa hérna. Já, þetta flott hjá, og þú ert sem sagt að gera... Nikulás, hvíta tinna! Ok, þú ert sem sagt bara í þessu að gera buxurnar tilbúra. Tala íslensku, Nikulás! No puedo hacer nada con esto, es horrible. Ok, takk fyrir þetta, annar gangið vel.